Bundì fruts, benvignûts a la lezion di furlan cun la Pimpa. Benvenuti alla lezione di friulano con la Pimpa. Vuê o fevelìn dai animâi da la Pimpa. Oggi parliamo degli animali della Pimpa. Lezion di mestre Anna. Lezione di maestra Anna. Cui esie la Pimpa? La Pimpa a je un cjan. Chi è la Pimpa? La Pimpa è un cane. Ce colôr esie? A je blancje e rose. Che colore è? È bianca e rossa. La Pimpa à tancj amici, à tancj amîs, e a fâs tantis aventuris, fa tante avventure. Vuê i nin cun jê a scuvierzi i animâi. Oggi andiamo con lei a scoprire altri animali. Prima ci vediamo il cartone e poi lavoriamo insieme per imparare le nuove parole. Prime i si jodìn il cartone e dopo o lavorìn par imparâ lis gnovis peraulis. Sentiti ben, che al tache il cartone. Siediti comodo, che comincia il cartone. Parcè vuê mi sveistu cussì a buinore? Tu me lu vevis domandât tu. Sì, ma no mi ricuardi plui il parcè. Miôr lâ a domandâ ad Armando. Sint un pôc, parcè vevio di sveiâmi a buinore? Tu vevis di saludâ lis sisidutis. Juste, juste. Viôt ce biel vuê. Viodût? Al è biel za rivât l'autun, Pimpa. Orpus. Eco lis sisillis che a van vie. Mandi, Luise, impuartence par l'Afriche come ducj i agns? Si capìs. Mandi, Pimpa. Oh, mamute, mamute. Oh, puar mai me, puar mai me. Ce ti sucedial? O ai durmît fin cumò, e chês là a son partidis e mi àn dismenteât ca. Jo no cognòs la strade, cemût aio di fâ? Ma no ise simpri chê la strade? O sai piçul jo. No jeri nancje nassût l'an passât. No sta bacilâ, ti spieghi ben jo. Ven ca, viôt. Prime par ca, dopo tu ziris par la vie e dopo simpri dret. Âtu capît cumò? O crôt di sì. Sperìn che al fasi cjalt in Afriche. Par fuarce. Alore no mi scovente la scufute. Te la regali se tu âs voie. Oh? Orpus, tant o vês premure? Ce frêt, spietimi, Nino. No scompagnâti vie, tu sês masse piçul par lâ tal mont di bessôl. Ce cjalt! E tu parcè no vâstu une biele lavade? Frescje chi le aghe, come un gelato. No va. Tu sês plui boconun de puarte. Vere? Alore al è miôr nadâ a muart. Il soreli al va a mont, a mi tocje tornâ a cjase. Ventu vie cun me, Popòtamo? Eh? Graciis, ma o crôt di jessi un pôc pesantut pe tô mongolfiere. Spiete alore, ti regali il gno casco. Mandi! Bon viaç! Armando, vuê o soi stade fin in Afriche. Ah. E o ai regalât il gno casco a un popòtamo. Par dî la veretât, al jere il gno casco. Par ce fâ di lui? Nol è plui cjalt cumò che al è rivât l'autun. Vere. Magari al covente di plui al to amì. Però cumò a nanà. Cui sono i amîs da la Pimpa? I animâi. Chi sono gli amici della Pimpa? Gli animali. Cuâi sono i animâi? Quali sono gli animali? Cjale la figure e disìn in italian cui che a son. Quali sono gli animali? Guarda la figura e di' in italiano chi sono, partendo dalla Pimpa. Quindi la Pimpa, un cane, anatra, cane, pinguino, farfalla, coniglio, anatra, gatto, ippopotamo. Cumò disìnlu in furlan, ripet cun me. Ora diciamolo in friulano, ripeti con me. Ocje. Oca. Cane si dice cjan. Pinguino si dice pinguin. Farfalla si dice pavee. Coniglio si dice cunin. Anatra si dice rasse. Gatto si dice gjat. E ippopotamo si dice ipopotam. Cun cui corie la Pimpa intal prât? Con chi corre la Pimpa nel prato? La Pimpa a cor intal prât cun i uceluts, con gli uccellini. Ripetiamo insieme: uceluts. Ce colôr sono i flôrs intal prât? Che colore sono i fiori nel prato? I flôrs a son rose, zâl e vert. Ripetiamo insieme: rose, zâl e vert. Cun cui fevelie la Pimpa? Con chi parla la Pimpa, ragazzi? La Pimpa fevele cun il pes. La Pimpa parla con il pesce. Pesce in friulano si dice pes. Ripeti con me: pes. Cun cui cjaminie la Pimpa? Con chi cammina la Pimpa? La Pimpa cjamine cun la rasse zale. La Pimpa cammina con l'anatra gialla. Anatra gialla si dice rasse zale. Ripeti. Il viaç cu la Pimpa al è finît. Il viaggio con la Pimpa è finito. Mandi fruts, la mestre Anna.